Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod gani pagayam tayo a Dolores. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak ngailingad na kumalatan itinagan a Dolores. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita ket may papan kadagiti dua nga anak mi. Nakababain man ngem amok ngamin apakaadawan daytoy iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti makangeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naimbag nga orasyon na na. Kastabot kan ka din do anak ko. Nakapasyar ka man. Una nang, umaya ko bumulod iti bagasyo. Awan nga minan isang may. Ha? Sana balay, tay sublimi metla nga dagos, apama na makagatang kami iti may sa kabanabagas. Mabit laeng nga ro, tamangala ak iti bagas abulbuluda manak ko. Ay na, agyaman na nang. Awan anyaman na. Sige, urayan nak dito yun, tamang kaudak biit iti pagbagasan. Aldawan din do. Ngamayat pa'y laang tisisik kawilam di tangag cellphone. Agrubot kan atani, agalas 7 iti agsapa. Maladaw tan amapan makigapas. Ay na, kasla masadut akmat nga ruta na mapan. Ano nga tanong si kalangan tiyag tuloy amapan makigapas bakit? Taapay manan din do. Di mo ibaga akim marumanan ti kinasadot mo. Saan mayt? Kasla mading amin ti pagbagik. Sakat kasla agsiksikal ti tiyang ko. Adday nakaman ako na akong din do. Nagadumanin arason mo. Sana rason lang bakit? Talaga nasakit ti bagbagik. So nga ano sa mo na? Sikapay lang ti mapan makigapas. Ay talaga amapanak, tani. Sayang mo ti maaldawak. Una, iso pa may gatang ka na iti masapsapol di ti balay. Ka, talaga nga rod adi ka umay. Saan nga rod? Si kalatan ti mapan bakit? At least kan ka ta kondisyon ti bagim. Tangay di ka matgayam sumurot ang makigapas. Si ka lang nga rodin ti makaammo kadagiti ubing. Uwan bakit? Awan ron ba nga pagdanagam? Siya kun at talaga ti makaammo kadagiti anak ta. Ay, agyamanak. Nakalusot manen ti rason ko. Masado, taklakid di amapan makigapas. Sapay nakapunpudot. Asino mo't nga iti mayat ang mabilag. Saan lang nga rita? Nagatul pa iti kudel na iti pagay. Ay, tinasayaat. Iilad ko man kit din. Kastoy at ibiyag. Ay, mga maturog ko naman. Ay, iturog ko man. Tabarang makaitagtagay niyo pa kiti numero. Apangabaka kiti loto, wano oray waiting no isaw. Agyamanak na nang, naawan kayo lang. Ang mga nusaan kami manan anangan kadang itiap po ko yaw. Ay na, awan anyaman na anak ko. May saak nga ina. Iso ajak nga rod mabalin, basta baybay latan ti anak ko. Nang runa kat adda pa'y dagiti apo ko. Adda kayo magayam dito'y balay, manong dindo. Uwa na din ko. Imay kami nangan iti pangal daw dito. Kadwak na kiti ubing. Ay katuan ni Manang Marisa nga'y, apay diyuin kuyog. Saan? Tayo so tinapan nakitangdan, ading ko. Napan nakigapas, ijayan da pari bito. Kasta aya. Uwain? O sige, agawid kami. Amangan ngamin sumangpet ni Marisa, kat awan kami ijibalay. Siguradong agdanag da jay. Mabit lang tamang isuputak iti iyawid jo abagas anak ko. Ay, wan man nga rin na. Kat, agyamanak ma rin ha.
At least, dito langan igatang iti balunan na iti ubing ti problemaan may agasawa no ko. Ay, una yan. Adtoy, manong dindo. Ano sa mon, taday tala ang tinabati a kwarta. Naimbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo inton bigat. Ayos! Mapangnamnamaan ka talaga, ading ko. Lay, ada kamot mananditi balay din daw. Apay, kwa tatang. Awan manan isang may. Manan? Katno kait itid mila ang itibagas kan groceries yu idinapan alawas. Wan nga raw. Nagbiitan nga'y anay ibaws. Ay kat, anya ngay nga raw ti maramidak. Mangmangan kami mo't. Di talaga ang maibaws. Talaga kasta ti biyag tatang. Hay na, no syakla ang amay saan ang mabalinti kasta manong dindo. Ha? Agtrabaho kamot ngamin tapno ada ipakan mo iti pamilyam. Ha? Ada puntaw ti kabsat mo anak kaw. Pudnaw at tulungan da ka. Ngam nairuam kan samot ta namang namnama ka da kamay. No kasta saan da kamin at tulungan? Tulungan da ka. Ngam saanan akwarta ti itid mi manong. Anya ti kahit mo asawon, Freda. Tulungan da ka nga agbirok iti trabaho manong dindo. Ha? Lindo, anak. Saan nga agnanayon? Kat adda kami amang tultulong ken ka. Laglagi pam kuma nga addan pamilyam. Addan asawa ken anak mo. Masapul mo matag sa lukag para tinapimpinta sa masakbayan ti pamilyam. Amom kaday, abasol mo matlaang, no apayakas tanidin daw, bakit? Ha? Ne, taapay mo't anak ko namti kas talakay. Wan ata sinanay mo mat ngamin. Tunggal dumawat, itad kamot nga itad. Inispoiled mo di anak ta. May saak nga ina si Mion. Alangan mo't abaybay ak ti anak ko ang mabisinan. Bakit? Saan apa nang baybay at ti panangisurom ken kwa nang agsalukag? Daitanday kunada, amas pilyem pay nga ikan itisida, ngam ti suruam nga agbanniit itisida na. Ar-arabidak laang matikas tiyay. Ngamin napatag kanyak ti anak ta. Agit uresak man, ipatpatig ko man ti anak ta. Ngam amom kanay ang makadadaal mo't laang, tinalabas sa panangipatag mo kenkwana. Ay, kayat ko laang mat nga agbalin ang ragsak ni Dinto lakay. Adda akong dita. Angam no talaga akayat mo ngagbalin ang naragsak ti anak ta. Masapol asuruam ngagsalukag. Ngamen, awan bimmato a tao diti lubong. Dumteng to ti aldaw, ang mapukaw ta dito'y abiyag. Kat no mapasamak day ta. Kasanun taon ti anak ta, aday talang mangnamnama ka na tatikukuin na. Ay, si Mion. Saan pa'y analadaw ti amin? Bakit? Itapay laang, naskay nasuruamon ti anak tang agbalin a responsable nga anak, asawa, ken ama ti may sa pagtangan. Ay na, naimbag pa'y di kabsat mo, tada na talgad at trabaho na. Uray babae lang, amo na ti dumiskarte, iso anapintas ti biyag na. Si kaalalaki, si kapay ti awan trabaho na. Ay, una yun ti kastoy abiyag, makauma. Tumal na ka man, Marisa. Di nakman ikumkumpara ka ni Freda. Ngamin, nakaadal day jay. E din to ta siya kat saan? Una, saan ka anak kaadal? Ngamin, sadot ka nga agadal. Di ngamin maawatan ka. Oo, tanya kumangay tijak maawatan. Kano naglawag mo't at talaga asadot ka dindo. Bakit? Ni Freda, awan pa'y asawa na. Awan pa'y anak na. Balasang pa'y. Isong ado ti kwartana. Ketsi ka, adan asawam. Duan ti putot mo. Ngam uray piso aduling, awan pa'y mayawat mo kanyak nga asawam. Ultimo dagiti anak mo, di mo pa'y ida maikan iti balunan da amapan ag-eskwela. Siyak mo't lakit di aminan. Ay, makauma abiyag din do. Hoston, nalakalang tagsawi ti kastakin ka. Ngamin,
Awan ka iti sitwasyon ko. Ay na, agdrama ka man ako na akong dindo. Sitwasyon asasawamat. Ti kunam kit di, talaga asadot ka. Sadot! Pasensya kayo, nanang. Ang amangan no adda pa'y extra akwar tayo dito. Balunan lang ang kumadagiti ubing ama pa nag-eskwela. Talaga ngamin ang naibusan kami ita. Hay, dayto yan ti bagbagak idikeng ka, Marisa. Nga anya, nanang. Hay, di ka man agin didi ambo dita. Ha? Di mat kunak ngamin idikeng ka, adi ka makias-asawa iti dayja adin daw. Ay, ti amok akat agbalbaliw ni Dindo, nanang. Apaman nga agasawa kami. Agbalbaliw kunam. Uy, nanang. Ahaw, inton anaw, inton pumuraw ti uwak. Ni nanang mo. No imalalaan nga tamo ngamin di asawa ma. Ke no nagagamot da abalayan. Inispul dan sama ngamin iso akasta. Laklakayanan ngam awa mo manaknakem na. Nanang. Kat puno may, kita aman dayta. Siya mo lang tinamnamaan niyaw. Siyak ti mangmangtad iti alawan siyaw. Siyak ti mang salsalaw iti obligasyon ko mati asawam. Pasensya kayon at talaga, nanang. Amuyo mat. Krisis ita. Iso medyo marigatan kami. Saan abali, tabayadak tumat lang ang adago sa apaman nga adak wartami. Talaga marigatan kayo Tawa mo ngamin trabaho di asawam. Ha? Awan share-share bi di asawam. Nagdakkelan abagay ngam sadut mat. Di na kaya tiag trabaho. Di na kaya tiag salukag. Nanang, diyo kumamot pagsawan iti kasta ni Dindo, Uray kaskasano, asawak latamat ni Dindo. Kahit aginggat ka anong araw nga agan anos ka iti din nana. Hay, oo na yan ay anak ko. Matay kayaw asimumulagat no kastalaan. Ada ibagak manong dindo. Oh, anya na ita, Frida? Ada na birukak ang mabalin mo apagtrabahuan. Agpaiso? Anya nga trabaho na ita ading kaw? Construction. Ha? Agaplay ka ijay, ta siguradong awatan da ka. Amok nga mintibos ijay. Construction ko nam. Wen manong? Apay, awan sa balain. Naa? Diyak kaya ti construction. Narigat kung nadagsan ti trabaho, no? Construction. Ay na, awan mat tinala ka at trabaho kat. Kan may sa, mairwam kan tumat lang No agrugrugi ka, talaga ang narigat. Diyak kaya ti agbagbagkat. Amangan, agsakitak pa'y. Kat, anya nga ruti kayat mo. Opisina kumaa. Walo saan driver. Nalaklakabasay. Kat, ada nga rod lisensyam. Ada nga rod experience mo iti opisina. Awan ang no lisensya. Nalakalang mat ti mangala. Numot iti opisina. Masursuro mo't dayta no bilang lang. Day takot nga rod manong. Adda trabaho nga agururay kang ka. Oportunidad mo kumanday ta. Among ka di, asaan nga amin kat maikan iti tsansa nga agtrabaho? O sige, panunutok pa yan ang bag, ading ko. Nay, papayan Marisa. Anya tara aramidam. Kas lagi mimpagi ka man. Wan, agim impaki ak tapumanaw kaming kadagiti ubing Dindo. Ha? Nay, tapay mo. Wan, tawan mat pulos makita ka pa nagbalbalukan ka. Manu atawan tamutan nga dandan na. Manu atawan matan a puro dawat, puro utang, kari ka akari, ngam awan mat mang mangyari. Naan, tasyak pa'y kit di itan tinagbalin na dakas. Siyak pa yung ti apaam gapulangi ti dahi ti abanag. Saan ka nga apapaan Dindo? Ngam na uma akon, nabambannog akon iti kastoy a sitwasyon ta. Apay si kalangay Tapno amaw, na uma kan mabambanuga matan. Taan niya kumangay tinakabannugam, aber. Kasano kumaamabannog ka? Katsyak matyag trabaho? Siga, puro ka lang dawat kan utang. Nakababain ti kastang ugalim Dindo. Kahit panawan na kaon, kasta kaday. Wan, pumano kamin. Taamangan numatay kami asimumulagat. No agtalinaad kami pa'y itidanam. O di pumanaw kayo. Apay ti kunam lapdan kayo. Ali pumanaw kayo. Makaamu kayo mutan iti biyagyaw. Awanan bibiyang ko kada kayo. Ay,
Madanaganak ijay anak talakay. Nang runa itata pinanawan matan ni Marisa. Sapay intugot na dagiti dua nga anak da. Anya nga taaya ti kasayaatan nga aramitan ta. Kak amaw, Dolores. Nagtangken mo't ngamin ti ulo sa anak mo. Simeon, Una yun, aya. Talaga sakit ti ulo na dyan daw. maasyanak unay ijay anak talakay. Ay kat inka kasarita ah. Inka kumustaan, tapno maksayan da ita pa nagdandanag mau. Inaramid kun dayta. Kinasarita kon. Ngumkasla iyalang-alang namot. Ay, anya nga ta, no sikati makisarita kan kwa nalakay. Barang sikati denggan na. Bayam kakasaritak daw. Ang panagkunak at nasaysaya at sa no baybay ang tapaylaan. Baring makaamiras kat agbalbaliw mutang. Ay, una yung tikas tayo. Mabisinak. Ang amjak magkabalan dito makdaring agluti ti kanak. Awan sapay kitin bagas ngay lutok. Na, jamok. Okay lang, oreg may saak. Ang manyan, nagrigat. Kinalinday kayam tag may saak. Ay na, loko mata nagkagagata kiti. Loko mata nagpalinak a responsable nga ama kan asawa. Nalapit na dinak pinanawan ni Marisa. Nojak sinukir dananang. Kat imano ko ta ka nagtrabaho iti ibagbaga ti kapsat ko. Nasayat mat siguro ti kasasad ko ita. Ay, na, kasanupay nga taitan. Kasanon na awanan na ba ti apa nagtalag ti asawa kanyak. Ay, kasano, nultinan kayat ti magisinnoblian kanyak. Kasanon, nultina kun mapakawan na itinadakal ko. Agraman ti kapsat ko. Kasaluwag pa'y itan. Nanang, tatang, Freda ading ko, at the good news ko kada kayo. Anya dayta anak ko. Kasla naragsak ka manong dindo. Uwanyag pa'y sa anak ko. Anya nga'y dayta good news. At ang trabaho tatang, inaladak a driver ti may sa food company. Agpaisaw. Una nang, Ay na, nagsaya atan no kasta manong. Kamaudyanan na, at damat laang ang trabaho. ay kat sa isaya ate anak ko. Saan nga amin kat may kaniti tsansa ngagtrabaho iti may sa kumpanya. Nagasat ka, ta may sa kakarag iti pinili da nga agbalin a driver ti kunam a kumpanya. Uwan tatang, kat manipod ita, ikarik ngagbalbaliw akon. Aramidak amin na kabaalak tapno magisinubyan ni Marisa kanyak. Kan tapno maurnos ko ti pamilyak. Ay na, maragsakan nak amakangag iti dayta anak ko. Panegnekam nga rod kumababaen iti aramid. Saan laeng apasig akari. Husto dananang kantatang manong. Di ka agdanag, taadda kami laang dito'y ang nakasuporta kang ka. Basta ipakitam, ti panagsalukag kan panagbalbaliw mo. Patsyak, asublianan na kantumat laang ni Manang Marisa. Wala din ko. Talaga akas tati aramidag. Kat alak na iti agundaway tapno agyaman kada kayo nanang. Tatang, Freda.
Amok ang nagbinduta kiti kalabas. Kat sapala ko mata mapakawandak. Tinapatag ita kat nakaamiris kan, anak ko. Kas na ko nati kabsat mao. Ada kami lang dito, oy, anak kasuportakin ka. Laglagi pong kumaakanayon, nga uray kasanupay ti kinarigat ti biag. Masapul mo ti agsalukag. Mamatiak nga amin arigat kan sakripisyum ita, kat may sa awagas ti Diyos, tapno maurnos mo ti relasyon nyo iti asawam. Dawatam ti panarabay ti Diyos, kat itultuloy mo ti narugyam para itinapimpintas a masakbayan ti pamilyam. Dindo, anak ko. Pinanaknakan met ti anak ko ti panagbalbaliw na. Inggaad na tinanggad. Agingga anak isinnoblyan metlaeng ni Marisa ken kuana. Ket ita naragsakdan nga agdandan na. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Dolores. Ken ka pagayam Dolores. Ti panagayat ti maysa nga ina ket saan laeng ababaan iti panangted iti kwarta wenno kadagiti banag a kasapulan ti maysa nga anak. No diket ti panangisuro ken kuana at umakder babaan kadagiti bukod na asaka. No maminsan, ti pudpudno a panangipateg ti naganak ket ti panangbaybay aken kuana tapno isumetlaeng a mismo ti mangsuro iti bagina. Ti anak a nasuruan nga agsalukag ammuna wenno kabaelan na asarangten dagiti pannubok iti biag. Alakastan pagayam Dolores, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. May samanan a naimbag, naragsak ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Estrella. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan itinagan nga Estrella. Sa anak-anak kaadal ngem nagagetak nga agtrabaho. Uray high school laeng tinalpas ko, nadiskarte akmet iti biag. Kunada ano siman kano ti pakiasawaam, masapul a nakasagana ka kadagiti mabalin a mapasamak. Nang runa pay, ket kanayon nga addada iti adayo isu a nalakada kano a masulisog. Ngem namatiak asaan nga amin ket kasjay. Ammok nga ay ayatan nak ti asawak agraman dagiti anak mi. Isu nga inted ko nga rod ti sibubukal a panagtalek ko ken kuana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Wow! Nagpintas mo tinamayan nyo kadagiti balon sa anak ko? Siyempre mat mami. Nagustuhan niyo matlaan ka diti disenyo na, mami? Launay anak ko. Nagpintas abuyahan. Talaga napintas. Ngamin, naurnos ti pan nakaarabid na, mami. Kun nga rod iho, ay na maayatanak amang buybuya. Napintas ti pan nakadisenyo na.
Kaslabot ang dekorasyon ti pangkasar. Talaga mo't apang kasar ti disenyo na mami. Ngamin, anibersaryoyo ka ni daddy. Wan nga rod Bonggan samot unay, anak ko. Anya nga bawasan nyo ba ti dekorasyon na? Tay simple lang. Saanan, mami? Husto lang dito ang dekorasyon na. Wan nga rod Apay abawasan nyo ngay. Sayang mo't ati nagbambanugan mi, mami. Pudno ti kino na dagiti kakapsat ko, mami. May mayatan ti kasta kabongga, ngam ti ibagadang agtip-tipid ti dekorasyon tayo. Bala, kasta na nga rodan anak ko. Katagyaman ako nay. Awan anyaman na, mami. Amuyumat nga aramidan mi amin. Basta para kada kayo kini daddy. Venus, naawagam ka din ti mangi deliver iti lechon? Wan manang, masapadan to kano nga i-deliver inton bigat. Dagiti ngay lamisaan kan tugawan a mausar. Kumpleto ka din si Drake? Wan manang, kompleton. Masapan tula ka nung itulod ni Mark diti balain ton bigat. Nakasaritam nga rudan ni Mark nga isudan ti makaamo nga agserve ka dagiti bisita tayo? Wan, imbaga akong dayta kenkwana. Anya oras kano aya sumangpot ni daddy? Di namat imbaga ti oras, basta ti kunana, itangal daw ti isasangpet na. Amuyo mat na ni daddy. Mahilig amang sorpresa. Sa bagay. Ngam ita, isumat ti masorpresa. Di nalakit dinamnamaan ang nagsagana tayo. Wan tamo na siguro. Kat kasi ti sigod a simpilaan. Di nalakit dinamnamaan ang mas bongga ita. Ngamin, double celebration para iti sasangpet na. Kan anniversary da kin ni mami. Happy anniversary kada kayo kini mami, daddy. Agyaman kami Happy anniversary, Daddy, Mami. Agyaman kami, iha. Agyaman ako na iti panangisagana yung amin kadagito'y anak ko. Awan anyaman na, daddy. Amuyo mat, no kasano ti kinapatugyo kada kami. Aramidan mi daytoy, kas panang subad mi kadagiti adu a sakripisyo para kada kami. Husto ti ko na ni Venus, Daddy. Isong ag-relax kayo laang dita ka ni Mami, okay? Okay. Katulitag man ang tagyaman kada kayo, anak ko. At dan sa awag mo, lakay. Huwag kang peso. Mapit lang Sumpatak labit tawag ko. Sige lang, daddy. Mami, panawan da kayo pa'y laang dito, Iwan. Urayin nyo laangan ti panagsubli ni Daddy. Asikaswan mi pa'y dagiti daddo maabisita tayo. Sige, iha. Kitain nyo ti makan, ang mga nukumurang. Di kayag danag, mami. Ado ti makan. Sige, panawan da kayo pa'y dito Umaykan man ang kristal. Mapantan iti ayan daan ti Helen. Agyamanak, Diyos ko. Agyamanak kadagiti parabor nga ititid mo iti pamilya. Sapay la kumata itultuloy mo ti mang tarabay. Kan mangiwanwan kada kami. Italakon kan kati amin. Amok asaan da kami abaybayan. Si kalat ta kuman ti makaamo amang iturong kada kami iti pagsayaatan mi. Apo. Dagang magaya man dito sila ta Australia. Kung naglagid dino sa dino tinapanam. Itay kapayasap sa pulen. Kat nusap-sapulan kamot itay. Kunak da ka dito'y silet na iso nga imayak dito'y. Ako, at alabit kinasarita kiti cellphone ko, bakit? Kastayan. Wen, Baka turturog akmatan. Jak pa'y ngamin nasubot ti puyat ko idi na minsan arabi. Si Kangay, apay di ka pa'y maturog ayan. maturog akmatan Ang shower ak labit. Dagangan na kami. Sige, umuna ak nga roda na maturog. Baka turturog ak nga binan talaga. Kaya't mo asyawan. Nagsubli mo lang adagos ni Roland, anak ko. Wala nang, imawag ngamin ti katrabahon na. Nagka-emergency ka no ti may sa akadwada. Iso ang masapul nga agsubli adagos si Ije Barko.
Kasta aya. Kung naglaki di numabayag pa iti bakasyon na. Day tamat nga rod tinamnamaan mi. Ngamkas di amat nga rod nga adda emergency. Iso ang nagsublimat lang nga dagos. Bareng ano inton sumarunong agaway kat mabaybayag taon ti bakasyon na. Sapay la ko man, nanang. Sino nga tatinagchat? Ni, nagsasarunuman. Kitaog man tayo. Ni, anya da ito'y aladawan. Ladawan mo't ni Roland. Kat adda kasinsin na labay na ang babae. Diyos ko, anya ti kaya't asawan da ito'y. Sino da ito'y ang babae? Sumangpat gaya man ni datin to lumayalawas, mami. Wan iho. Agsagana tayo ka di manan nakasitisigod. Kwa. Saan siguro nanak ko? Ne, apay ngay. Ay kwa. Agluto tayong tulaangan siguro iti uray basit a pagsasangwan tayo. Dalolo kan lula ay. Umay dan tumatlaan ka di ditoy? Ay katun Basta di para kada tayon tulaangan a pamilya ti isagana tayo. Saanen akas iti sigod, akas lapyas na dito'y lugar tayo, tunggal sumangpet ti amayo. Apay ngay, mami. Kwa. Masapol nga agimpen tayo, anak ko, tani. Panag-enroll man naninton umay abulan. Sapay nagngina ti tuition nyo. Ikaw kiti kinaulimot mo abakit. Manipod si Mang Petak. Saan ka na matagtagari? Nudya kagsaw, di ka matagsaw. Abay, ada ka di parikot. Manupay ababa iti kayat mo aparagsakan, Roland. Ni, anya ti kayat mo asawan na? Si kalaang ti makasungbat iti dayta sa lutsud mo, Roland. Estrella. Kunaklakit din no na ito makakadagiti siman a babairo. Ngamsaan matgayam. Nalaing kamatan niya. Agasam man ti manuatawan a panang luklukom kanya. Estrella. Awanan maibagakpay kan Roland. Ngamin, talaga nga expert kan no may papan kadagita a panag. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Di kan agin ditiam mo. Ngamin, ammo kun ti kalukwan nga aramidam. Di ka aglibak may taad da ebidensyak. Angam di ka madanagan. Tawan planok ang mga pa iti agdama a babae. Aramidam latta ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Estrella. Manipod itang. Saan tan apakibyangan ti tunggal may sakadata. Ngam kiti, nawaya ka latang agbalin nga ama kadagiti anak ta. Anya ka din dagita nga ipagbagam. Roland, sa anak ang bulsak. Sa anak at ulang. Amukmat ti mangrit na. Iso ang mabalin ka di. Di mon ipatangkan ti ulpot mo. Estrella, awan da mo ka dagiti ipagbagam. Nalinis si konsensya ka. Mamati ka kumamot kanyak. Talaga ang natangkan ti ulpot mo, Roland. Ato, kita ang dagita aladawan. Ladawam, kan ladawan ti agduduma a babaim. Ne, sa dino tinangalaam ka na kita ladawan? Nuti ko nam, kat nalaing ka amang ilimat. Pasensyakan, ngam nalalaingak mat amang duktal iti aramid mo. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Ala, di kan agsangit anak ko. Awanan mabalinan tayo no talaga pinanawan da kayo ni Roland. No kaano adadakalan dagiti anak mi. Isumat gaya man ti panagbabae na. Kat tinasakit. Talaga nga imparo pa na mas pinili na ti babae na ngamda kami a pamilya. Ala, bay amon anak ko. Di mo rin asangitan ti kasya aklasi ti lalaki. Tirumbang nga aramidem ita kat lipatan mo ni Roland. Ipamay samki di nga asikaswan dagiti anak mo.
Talaga akasta ti aramidak nanang. Diyak lang amin malapdan ti magik ngagladingit. Nagsakit ang panunutan, akalpasan ti manuatawan. Isukat naklang gayam iti ububing. Kas na kunakon, lipatan mo da di arulan. Ad-adala ang agsakit ti barukong mo no iso ti pampanunutam. Saan na bale? Tanairwam kamitan nga awan iti dinayong agiina. Iso apatsyak analaklakam laangan alipatan ti asawam anak ko. Adto'y ti listaan ti sukat, dagiti ingredients ti tinapay, maray. Daytoy paylaang ti surutam. Iti kasta, maalam ti husto araman ti aramidem at tinapay. Agyamanak, mare. Awan anyaman na, maray. Awagan naklaeng no kasapulam ti tulong ko. Ta nakasagana ak at tumulong ken ka, maray. Madanagan nak nga rod, mare. Amangan kit din no jak kabailan. Apay kit din asaan ngay. At dan experience mo nga agbake. Iso apatsyak analakam-laangan asurutan dayta. Di ka agdanag, ta si dadaanak at tumulong kulak manon, mare. Banag apagyamanak unay, mare. No awan ka laang, jak amun no kasanok arugyan ti negosyok, mare. Kabailam dayta kunak lang arudan. Agtalag kay ti kabaila, mare. Awan pa panan na, no di ti masursurum tumatla ang timang pataray iti negosyo. Mami, Apay anak ko. Ada ka di ibagang. apay nga, saan mo nga gawawid ni Daddy? Ha? Ay na, di mong damagan si Drake. Wan nga rod saanan akadadamag day tabanag, Cedric? Ni Mami ti damdamagag, saan da kayo? Kuha iho. Sagpaminsan pa nga mo awag. Sana kasi da ka na yung ti iaawag na. Apay, manutawan mon aya si Drake. 20. Matlagayam. Imposible nga iti dayta atawan mo kat di mo payla ang maawatan ti makagapo. No apay asaanan nga agaw-awid ni Daddy dito'y balay. Jack na rod mo. Ibagayo nga min atap na amok mo. Common sense matan Cedric. Ala. Husto day tan anak ko. Di yun pagrikyaran ti awan mat kaas-as kan nabanag. Ala, agrubot kayo kit dita ni Aldawan. Awan klase yu ita, iso asumurot kayo kanyak, ijay palengke. Tatulungan dak nga aglako, ijay grocery. Talaga akaimaan ti ag negosyo anak ko. Pagkunaan nyo mat nga hinanang, Wen ata napadakkel mo matan ti mini grocery. Ada pa yan bakery kan laundry shop mo. ti amok nga rod idi kat diyak kabailan ti ag negosyo, nanang. Ngam kasi ti Diyos, nakayak mat. Nagagat ka nga men anak ko. Saan lang aday ta? Amumpay adumiskarti iti biyag. Saan akas kadagiti daduma ano anya ti adda isulatan. Kasapulan mat ngamin ti aggagat kan dumiskarte. Tani, talo ti pakpakanak nanang. Malaksid iti dayta, agad adal tapay. Ay wen nagastos ti agpaadal. Nangrunakit adadan iti kolehiyo. Nakunayo pa'y nanang. Saan na bali tainton makagraduar dan taon, si kantumatan ti agnam ay anak ko. Ay, malamanan. Uray kaskasan malagip ko lahat tamat ti asawa. Tunggal kasto yung oras. Adda kami idi ti balkon ti balay mi ngagkapkape. Nakaragragsak kami nga agis istorya. Kadwa mi dagiti talong nga anak mi. Ngam anyan tapinanawan da kami imatlatan. Kat saanan ngagpakpakita. Ay, kumusta mat nga taitan ni Roland? Si Bibiyag pa ingata.
Nubilang ta si bibiyag pay. Malaglagip da kami matngata. Adda nga tamad pa nagbabawi iti kaunggan na. Ay, di kan mangnamnama pay, Estrella. Adda ka di pa'y nabati a pandesal para iti may sa lalaki amaag. Roland! Nagsubliak. Sa datapno umayag pakasigin ka, Estrella. Imayak, tapno may agyaman kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Roland. Agyamanak. Gaputaura imbati kayo. Saan mo binaybayan na kita nakta? Roland. Agyamanak. Gaputa kabayatan ti panagragiragsak ko iti sidong ti sabali a babae. At lakamat tito'y lumablaban. Ganagsaksakripisyo para ka nagititalungan nakta. Awan rumba nga pagyamanam. Ngamin, obligasyon ko day takas inadagiti anak ta. Uray kaskasano, pagyamanak latta ta simangpet ka. Nga uray saan mi matan nga urayan ti sasangpet mo. Amo ka naladawin ti amin. Ngamsapay la ko ma, tamapakawan na. Kapoy ti panang panaw ken panang baybay akkata kayo. Nabayagan ang napakawan ka, Roland. Igyaman na Estrella. Awan anyaman na, Roland. Iso na lang ang taging galaangan di tati amin. Kayat ko asawan. Ditan mabalintag sinubyan, wano agdan namanan. Mawatan ka, Estrella. Di kagdanag. Tarespetuak day ta desisyon mo. Agyaman na, Roland. Aywan, kayat mo ka dita itimplaan ka iti kape. Ay kat pagyamanak ano kaya't nakpailang itimplaan iti kape, Estrella. At iti kape. Dahito mati pandesal. Sambutam tanapudot pa'y. Saanan akas dito'y puso anabayagan alim mamiis. Siga talaga. Maalampay lang mo timang rabak kanyak. Makaisa maklaan ngamin amang lagip itinapalapas, Roland. Pudno ti kunada, asaanan ang maisubli pa'y tinapalapas. Ngam mabalin tayo asublian kan lagipan dagiti pasamak. Anang ted itiragsak kan saam itibiyag tayo. Nabayag kami met ang nagsarsarita idi kani Roland. Napagsaritaan mi dagiti anak mi kastameten dagiti biddot wenno kammali an aramidan ti tunggal maysa asaanen a mabalin a maisublipay. Ditoy kumet an naamiris a tunggal tao ket adda karbengan na nga agbaliw ken makaamiris. Adda dagiti tao a mabalin mo asublianan ngem saanen akas asawa. No di ket kas panang respetom laangan kenkwana, kas ama, dagiti anak mo. Uray awanan kadandan na ni Roland, saan kamin anag sinublianan pay. Ngem kitdi, kanayon ti isa sarungkar na dito'y balay. Uray kas jay ti napasamak, inaramid na matlatta ti obligasyon na kas maysa nga ama, aging ga nagturpos dagiti anak mi. Ket ita, makunak anapintas metten ti kasasaad da iti biyag. Ngamin, naipaayan damat iti napintas at trabaho. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing ka panang ibasa ken panang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Estrella. Ken ka pagayam, Estrella. Pudno unay asaanen a mabalin a maisublipay tinapalabas. Ngem kitdi, mabalin tayo asublianan ken lagipen dagiti pasamak anang ted iti ragsak ken saem iti biag tayo. Pagbalinan tayo nga rod kumadagitoy nga adal ken inspirasyon para iti napinpintas a masakbayan.
Dayawan ka gapu iti kinatibker mo pagayam Estrella. Inkarigatam nga insakad ti panagbiagyo nga agiina. Ket ita, laklak amomon ti bunga dagiti rigat ken sakripisyo. Alakastan pagayam Estrella. Ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga arian. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, hello kada kayo amin. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Siak ni Arian. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ti amok idi kat umdasan ti panagayat tapno agbayag ti maysa a relasyon. Ngem saan gayam? Ngamin, saan akas karina ti makiasawa. Nang runa pay, no saan kamat a welcome iti pamilya ti asawam. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Agkalaysatan na riyan. Anya, angam kasanon dagiti dadakkel mo. Di mon panunutin datatang kinanang ko. Siya kung di makamu karakwada. Tinapateg, agkalaysatan. Mark, Sikatikait kong asawain. Sikatikait kong agbaling nga ina dagit agbalintong anak ko. Sikatikait ko ang makadin na. Aging gatong palbiag. Iso asikang aruti kalaysak, ariyan. nga oray didak kayat dagiti dadakkel mo. Kasta ka di? Katuan, siyak mat ti mga asawa. Iso siyak nga ron ti matungpal. Saan kat adagiti dadakkel ko? Sigurado ka din iti dahil na desisyon mo? Wen, kunak lang arudan. Apay, agdua-dua ka kadi ang makikalay sa kanya. Saan mat ni iti kasta, Mark? Among mat no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso na lang, pampanunutak dagiti dadakkel mo. Awan rumba nga pagdanaga, Marian. Siyak ti makaam mo kunak lang arudan. Iso agsaganakan, tagkalay satan iti kabiitan a panawen. Talaga natangkin ti ulo dyan at mo, Rebecca. Aga, simpatikas di naramid na. Sinukir na ta, gapulaang itinayjay a babae. Ay, wan nga roon, masurunak. Para makita, kita man, no talaga mo lang akabailan ng dagbyag akabukbukulan na. Rodolfo, ti ko na da siguro kit nalakat ag pamilya. Kaya mo da siguro, kit puro ragsak lang ti makiasawa. Bayam, tamapadas na tapno ang muda ti bagbagada. Wala.
Mga noon pa'y makadomingo kat agawi din ni Mark dito'y balay. Oh, apay akas na tila nga, Mark. Adda ka di parikon. Ha? Ay, ko. Awan, Arian. Ibagam parang adda maitulong ko. May ibusan ti unong ko. Masapul nga agtrabaho ak. Tapno adda aramatin ta kadagiti sumarsano nung aldaw. Palubusan na kaminan nga trabaho mat. Itikas na, matulungan ka mat kadagiti masapsapul dito'y dagos na. Saanin? Kabailak da ito'y. Ang Mark. Pangaasim, nasaan ko manatanggan ti ulom. Di mo manin ipilit ti kahit mo, Arian. Mark. Agtungpal kalatan ni ti kahit ko. No di mo kahit nga gapat ha. Nawatam? Rabiin apingit na ka lang ang asumangpat, Mark. Ne, among matanaggapuwa kiti trabaho. Ita, kastakid din ti damagam. Kahit di ka agungat agdamdamag aklaang matlakay. Nabampannog ti tao. Yung kastakid din ti pasabat mo. Ni, awan mo ti madi nga imbagak, Mark. Damdamag aklaang mat no apay nga itaka na ang asumangpat. Huston! Makaumat kas tuyabiyag. Marabyan labas si tao nga gawid. Nagado na suludsud mo. Nung kayat mo, di si kanti mapanagtrabaho, ta siya akong tagtagibalay. Mark. Uma ko na talaga. Maminsan pa'y adamagan na kitikasta. Sinaan ka na talaga. Anya? Nalawag tinanggag mo. Iso di kag kamkam malyarian. Tano siyak ti makapungtot. Talagang aramidag timbagak. Hindi pa'y lang ngamin nga ibagbagakan ka, Mark. Saan analaka ti mga asawa? No nagtangkan to mga minti ulom, impilit mo mat nga inkasarday tiya nga arian. Imbagak lang nga rodan ide asaan kayo pa'y ngagkalaysa. Ngam natangkan mo ti ulom, impilit mo ti kay kayat mo. Agasa man takas kalamaw awanan ide iti babae. Sinukir da kami pa yan kinitatang mo, gapulaang kiniaryan. Sorry, nanang. Sorry, no. Sinukir kayo iti kinitatang. Aklo na kabasol ko ti amin. Katsapay lang ko mata mapakawandak. Alalala, bay amon tinaibagak. At least, naka-amiris kan. Sinaamon ni Aryan, tawan tinasaya at amasakbayam iti den na daya babae. Nanang. Kunak man no naka-amiris kan. Ang apay ngay akas laagkad-kad kapay laang mat amang isina iti daya babae. Nanang. Awan tinasaya at amasakbayam iti dayjay nga Aryan kunak manan. Imbes nga umasenso ka iti biyag, saan? Tay sumat ti mangipagalkan ka amang ragpat kadag iti arapap mo. Iso ano siyak ti sika. Sinamon ti asawam, sakbay amala daw ti amin. Sorry, Arian. Ngam panagkunak at husto ni nanang ko. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Mark. Nasayat siguro magpaiso nagsinatan. Anya? Nalawag tinangag mo. Di na kumamatrabakan iti kasta, Mark. Pangaasim. Saan ka rabrabagan na riyan? Seryoso kiti bagbagak. Pasensya ka na talaga. Tiamok at kabailak. Ngam saan kayam. Manipo dita. Nawayakan. Kat nawayak maten. Lipatin na kon. Kat lipatin ka maten. Kasta lang ang gayam kalakati amin kan ka, Mark. Pakawanan na ko ma. Talaga siguro aging galaangan dito ti pagpatinggan ti pakasaritaan ten ayat ta. Diyak laim pagarot. Akabailan nakgayam basta ikula sa ilatan. Nagsakit, Mark. Awan umasping iti kinasakit na. Ngam sige. Ikarigatak nga aklunan da ito'y ngay naramid mo kanyak. Ngam laglagi pang asaan amay may sa ti aldaw, Mark. Agbabawi kanto. Gapo iti da ito'y ngay naramid mo kanyak. Agabrod ka kunam, Arian, anak ko. Wala na. Umadayo ak. Barang makalipat ak. Hay, Arian. Ijak laing pag-arot. Akas to ilang ang gayam ti pagtungpalan ti ayan ayat mikin ni Mark.
Ti amok kat umdasan ti panaginayat mi. Tapno agtultuloy ti napintas a relasyon mi. Ngam saan kayam? Tadi namat kabailan atakdaran dagiti saukan karina. Banang apagsaksakitan unay tinakam ko. Naimbaglangan ata saan kayo pa'y anaadaan iti anak. Day takat nga rod nanang. Talaga siguro asaan mi agasat ti maadaan iti anak. Husto matkit niya. Tamangan no isupay ti may nga aglak am iti sakit. No bilang tanaadaan kami iti anak. Wan matkit di Mala, bay amon anak ko. Patsyag adumtang tumat lang ti aldaw ang makalipat ka. Husto matkit di ti desisyon mo nga agabrod ka. Tapno mailiw-liwag mo tinapasamak kada kayo ka ni Mark. Kumusta ti umunang aldaw ti trabaho minsan? Okay na ang insan. Medyo maikaw akla ang iti oras kan klima. Talaga akasta insan. Kasta akmat lang, idi ka umay ko ditoy. Angam sigurado ang mayrawam kan tumat laeng. Wan matkit di Ay wan gayam. Umay ni Sir John inton bigat. Kaya't nakakano am-am mo. Ha? Asino day taad dyan insan? Ti nga ibagbagak ng akin ko kwa iti pabrika pagtrab-trabahuan ta, na ibagak ngamin idikin kwa nang agkasinsinta. Kasta ka di? Waninsan, isong agsagana ka, ta sigurado ang mapalaban kang ag-English inton bigat insan. Hoy, insan Aryan, itay ka pa apalpaliiwan Nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Apay, adda ka di parikot? Ha? Ay, ikwa insan. Awan matkit di. Pampanunutek lang tinaibaga ni Jan kanya. Di ka di kunana panang ikalaysanan ken ka? Uwan insan. Ay kat umanugot kang aminan ay insan. Awan kayo matan ka ni Mark saan ka di? Kan may saan, naibagam mat aminan ka ni Sir Jan ti may papan itinapalabas mo saan aya? Wan insan. Kat ko na nga awan ti parikot itinapalabas ko. Ngamin, tinapatag kanukan ko na ita, kat ti masakbayan. O, matlagayam. Anya pa'y lang nga rod nga iti urayam, umanugot kan iti bagbaga ni Jan ken ka. Angam insan. Siyak mismo ti makapanaknak insan. Nasingpat ni Sir Jan. Awanan ti sapulam pa'y ken kwa na. Sigurado nga agbalin kanto adun niya iti danana insan. Na, kunak man no restaurant ti patakder da di tabatog tayo. Apay ngay akas la parehas mat a grocery. Grocery, kan restaurant ka numay. Kaiso ka no ti kayat ti akin kuko negosyo. Asino ka no ngamin ay ati akin kuko iti balay kan pasdak ama ipatpatakder di tabatog tayo. Diyak mo Diyak mo tinadamag na. Basta ti kunada. Taga dito'y kano ti babae anak ki asawa iti foreigner. Iso kano ti gimatang iti daga. Kat iso takin kuko iti grocery iti batog tayo. Nagloko matan no asino man dayta. Amo na lang arudan nga addan to'y grocery tayo. Ngam nagpatakder pa'y lang iti grocery. Kat ti madi, iti mismo pa'y abatog tayo. Ngun nga rod saan na bali? Tasan lang mo tamay may sa ti customer na. Adulat tama dagiti suki tayo nga umay gumatang kata tayo. Una nga maapektaran latamat at negosyo tayo. Ha, maamwak lang no asino ti akin kukwa dita. Talagang apaak. Ay na, bayan nyo latananang. Iso nga rod mo ti kahit akin kukwa. Awan karbangan nyo amang ipari.
Ta isumot nga rod ti kayat da negosyo. Uy, Rebecca! Apay aya, Rodolfo. Makitkitam ka diti makikita. Ha? Nimot arian day, chay. Saan aya? Husto ka ba kay? Isungag pa isaw. Na. Nagmayat-matan ti postura na. Naka-spaghetti strap. Santo naka-shorts iti nakiting. Uy nga raw. Saan akas laidi akas lamanang titsura na. Nakapimpintas matan di manugang ta. Manugang asasawamot si ka, Rodolfo. Apay, nalipata mon ang nagsinadan iti anak ta. Ha? Kwa, uy, nagsinadan. Hindi pa'y nawaswas di kalaysada. So, manugang tapay lang, ani Arian, bakit? Amum ka din no asino ta akin kukway ti dakkel abalay. Grocery kan restaurant iti batog tayo, Mark. Nabayagan nga amok na nang. Apay ka di. Kat di ka mas daaw? Mas daw itan niya. Mas daaw no kasanoan na pasamak ani Arian ti akin kukway ti dakkel abalay di tabatog tayo. Diyak interesado ang mga mo. Mas daawak lang amin. Gapoy ti kalaat nga iya asenso na. Iso nagdamdamag kadagiti kaaruba. At da ka magayam nobyo na a foreigner. Nabayagan na nagsina kami kinaryan. Iso pang nga asyo. Tabaybayan yun diya tao. Saan tayo kumana pakibiyangan pa itibiyag na? Bungga ka, girl! Jakpan na jakpan! At ayo na pimpintas ka nalilinis kay ta nakitaan. Kumpara hindi da kayo pa kinimag. Ay, kat siyempre, amin at tao at pagbaliwan na. Saan lang nga iti ugali. No di kat agraman estado ti panagpiyag. Narigat mat agnanayon tayo lata na marigrigat. Masapul adumiskarte tayo mat, tapno umasenso tayo. Itikas na, saan nga agnanayon kat maikuskuspil tayo. True! Ayong gayam, among ka di, ngaging gay takit binata pa rin ang iyong ex-husband? Ay! Uray pa'y mga asawa iti lima, awanan bibiyang ko, friend. Anya? Ay, grabe ka mo't, friend. Jakla pagtatakkunanin ti kasya a klase ti lalaki. Ay, grabe siya. Parang walang pinagsamahan ba? Kababain man nga aklunan, nga maging gaita. Ay. Nasakit pa'y lang tinakam ko kini Mark. Agraman ti pamilya na. Nasakit tinakam ko. Gapo iti panangikulasay da idi kanya. Sorry, naimpalagip ko man ang tinapalabas, friend. Nagatumit namin ti lugar mabalin mo apang ipatakdiran iti balay ti negosyo. Yamno apay adito'y pa'y laang mat ngamin mismo abatog ti balay ti ex-husband mo. Talaga nga ingagarak aditoyak nga agbalay ken agnegosyo. Tapno ipakita kadakwada, no asino akinan. No asino itan ti tao abastain kulasay da. Agipalbalis ka? Kasta ka different? Kaslakastan Jakmat siguron pakabasulan da ita. Kaya't ko laang mat nga ipakita kadakwada. Asaan laang nga isuda ti adda kabailan na. Arian, anak ko. Isardeng mo kumanti kas tangar aramidam. Nanang, awan dakas nga aramida. Dakas ti agibales, anak ko. Di ka kumamot agaramid iti banag amabalin mo apa kay sadmakan. Siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Nanang, isuda ti imo na anang ikulasay kanya. Awan ti madi nga inaramid ko kadakwada. Nagbalinak met anasaya at iti pamilya ni Mark. Ngaman niya ti inaramid na. Ginuradak, aging gasin ni na anak ni Mark. Arian, anak ko. Lipatamon ti napalabas kat itanamon kanilipat ti amin. Ad-adala ang amasaktan ka no di mo waya-wayaan ti panunot ken riknam amang lagip iti napalabas. Nanang, No pudnong ay ayatem ni Jan,
pakawanemon ni Mark agraman ti pamilya na. Kang runaan iti amin, lipatan kan iwaksimon amamin pinsan di tapusom, ket mga barwanan kayon kanijan anak ko. Uray kasanupay ti pananglapad ti inak kanyak, intuloy kulatta ti planok a negosyo. Adayo adakdakkel, moderno kan kompleto a pagtagilakwan. Ket ita, madamameten ti pannakaiproseso ti annulment mi kani Mark. Jak amo kan jak maibaga no anya ti agururay agasat kanyak iti puder ti foreigner a nobyok. Ngam sapay lakuma tagbalinak tumeten a naragsak iti dannana. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Arian. Ken ka pagayam Arian. Husto unay ti kinunati inam. Ag-move on kan. Pakawanamon ni Mark ket iwaksimon amamin pinsan di tapuso ken panunot mo. Ipamaysamon ni Jan ket mga barwanan kayo. Dimon panunutan tinapalabas pagayam ko. Ti panunutam ita ket ti masakbayan ti buklan yun to a pamilya kani Jan. Anya ngay nga rod, talaga siguro asaan ada kayo kani Mark tinaituding para iti tunggal maysa. Aklo namon tigasat yu adwa pagayam ko. Awan tinasaya at nga itdan ti panangibales. Waya-waya amon ti bagim kani Mark, ket itad mumeten tinaan anay awaya-waya na, tapno agbalin kayo ang naragsak nga agpadpada. Alakastan pagayam Arian, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.